Oma ettekandes Eesti keel kahes erinevas Eesti Vabariigi konstitutsioonis võrdleme keele muutumist 80 aasta jooksul. Aluseks võtsime 1934. Aasta ja viimati uuendatud 1992. Aasta põhiseaduse. Otsustasime jagada oma töö kahte ossa, sõnade erinevused ja lausestruktuuride muutused. Vaadeldes tulemusi leidsime, et saame ka võrrelda stiile ja keele erinevust ning fraase, kus on nii tähendus kui ka sisu muutunud. Ühtlasi viisime Väike-Maarja gümnaasiumi 9. kuni 12. klassi õpilaste seas läbi küsitluse, kus tahtsime teada, milliseid sõnu ja fraase nemad eelistavad kasutada või milliseid lauseid on neil lihtsam mõista. Võrreldes sõnade erinevust kahes erinevas põhiseaduses saame välja tuua fraase, kus on muutunud nii tähendus kui ka sisu. Sõna kaebus. Kasutatud 34. Aasta põhiseaduse teises peatükis Eesti kodanikude põhiõigustest on ajaga muutunud märgukirjaks. Kasutusele on võetud uus juriidiline stiil, mis on muutunud sõnamõistmise meile Z-generatsioonile keerulisemaks. Meie eakaaslastest vaid 3% vastasid, et kasutavad meelsamini sõna märgukiri. Ülejäänetele tundus kaebus lihtsam ja arusaadavam. Sõna kodu. Kasutatud 34. Aasta põhiseaduse teises peatükis Eesti kodanikud ja põhiõigustest on muutunud 80 aasta jooksul omandiks. Taaskord saame siit järeldada, et uus juriidiline stiil on muutunud sõna neutraalsemaks. Küsitluse tulemusel jagunesid aga õpilaste arvamused täpselt pooleks. Osa eesti kasutada kodu, osa omand. Fraas nõdraali hullumeelne on kaasaegses põhiseaduses asendatud sõnaga teovõimetu. Mõiste teovõimetu Eesti tsiviilseadustikust viitab inimese seisundile, kes ei suuda enda eest ise kosta, oma tegude tähendusest aru saada ega neid juhtida. Üllataval kombel saime aga küsitluses kokku võetud tehes teada, et lausa 28% vastanutes kasutaksid meelsamini fraasi sõlt nõdra või hullumeelne. Ilmselt on see tingitud selgemast mõistmisest. Järgmiseks liigitasime ära sõnad, kus kahe erineva põhiseaduse sõnastamise vahel on toimunud keele muutus. Sõna rikkumatu. Kasutatud 34. Aasta konstitutsiooni esimeses peatükis üldised määrused on asendunud kaasaegsema sõnaga sõltumatu. Rikkumatu tähendab sõltumatust ja sõltumatus iseseisust. Seega sõna tähendus pole muutunud, kuid muutus kirjapildis ja kasutatavuses on toimunud. Sõna sõltumatu on praegusel ajal palju rohkem levinud ja 98% eakaaslastest arvas samamoodi. Sõna eesti keel. Kasutatud 34. Aasta põhiseaduses on aja jooksul teinud läbi kirjapildi muutuse. Sõna eesti keel kirjutati 30. Aastate alguses suure algustähega, kuid 36. Aastal ilmus õigekeelsus sõnaraamat ning keeli, rahvuseid ja kultuure hakati kirjutama väikse algustähega. Sõna ühetaoline. Kasutatud 34. Aasta põhiseaduses teises peatükis Eesti kodanikud ja põhiõigustest on asendatud kaasaegsema sõnaga võrdsed. Sõna ühetaoline pole kadunud, kuid praeguseks on toimunud tähendus nihe. Näiteks, haridus, kas ühetaoline või mitmekesine. 2% õpilastest kasutavad sõna ühetaoline. Sõna näo. Kasutatud 34. Aasta põhiseaduses on muutunud sõnaks kaudu. Nüüdisaeks inimese jaoks on mina näol kasutamine pigem piltlik väljend. Sõna kaudu mõistetakse rohkem vahendusel või abi. Oma küsitlusest saime teada, et 75% noortes kasutab meelsamini sõna kaudu. Fraas pühalik tõotus kasutati 34. Aasta põhiseaduses, 5. peatükis riigi vanemast ja vabariigi valitsusest. On muutunud 92. Aasta põhiseaduses peatükis president sõnaks ametivanne. Meie arvates on sõna aja jooksul muutunud, sest praegune variant on neutraalsem ja sobilikum. Osa inimesi võib seostada 34. Aasta põhiseaduses olevat pühalikku teatust usuga. Ja ilmselt arvasid samamoodi ka küsimustikule vastajad,
sest 95% vastanutest pooldas sõna ametivanne. Sõna kuivõrd 34. Aasta põhiseaduse 7. Peatükis oma valitsusest on muutunud sõnaks kuivõrd. Lugedes Akadeemilise Eesti keele seltsi ajakirja Eesti keel väljaannet, leidsime, et tugev täht tuli käänemisest. Kõrs kõrt, võrs kõrt. Nõrgaks muutus küll siin tänu sellele, et see olevat osutunud rahvakeele vaimule liigagi raskeks. Nii et hiljem on lubatud ka lihte võrd. Uurimisest saime teada, et mitte ükski noor ei eelista kuivõrd kuivõrdile. Sõna sunduslik. 34. Aasta põhiseaduse teises peatükis Eesti kodanikud ja põhiõigustest on asendatud sõnaga kohustuslik. Muudatusest saaksime järeldada, et kohustuslik on nii-öelda vehmem vorm sõnast sunduslik ja taaskord küsitluses kokkuvõttes tehes saime järeldada, et mitte ükski õpilane ei kasuta sõna sunduslik. Sõna rahvakoolid. 34. Aasta konstitutsiooni teises peatükis on asendatud sõnaga üldhariduskoolid. Muutunud on lisaks vormi moodustumisele ka sõna tähendus, sest rahvakool tähendab lihtrahva algkooli, kuid üldhariduskooli alal lisaks algkoolile ka põhikooli ja gümnaasiumi aaste. Kindlasti on siin oma rolli sellele, et tänapäeval on haridus kättesaadavam ja kohustuslik kas põhihariduse omandamiseni või 17 aastas. Lisaks sõnadele uurisime ka lausest struktuure, kus keel või tähendus on muutunud. Osad lausestruktuurides on meie arvates muutunud lihtsamaks ja osad keerulisemaks. Eesti keel on 80 aasta jooksul arenenud ja on lisandunud mitmed sõnad ning väljendid, mille abil on lause mõtted lihtsam mõista. 1934. Liikumine ja elukoha muutmine on Eestis vaba. Selles vabaduses ei või kitsendada ega takistada kedagi muidu kui kohtuvõimude poolt. 1992. Igal ühel on õigus vabadusele ja isiku puutumatusele. 1992. Aasta seadus on nüüdisaegsel inimesel lihtsam mõista ja noorte hulgas arvas seda lausa 95%. 1934. Rahva esindajana teostab riigi seadusandliku võimu riigikogu. 1992. Seadusandlik võim kuulub riigikogule. Kaasaegses põhiseaduses on palju alavõtlevad käänet, kuid see on muutunud nii tavaliseks, et 88% õpilastest arvas seadusandliku võimu kuulumist riigikogule lihtsamaks mõistetavaks. 1934. Eestis ei või karistada kedagi tema teo pärast ilma, et see tegu karistusvääriliseks oleks tunnistatud seaduses, mis enne selle teo korda saatmist maksma hakanud. 1992. Kedagi ei tohi käsitleda kuriteos süüdi enne, kui tema kohta on jõustunud süüdi mõista kohtuotsus. Taaskord enamus vastanutest pooldas tänapäevast põhiseadust ja kaasaegset keelt. 1934. Riigikogu liikmed, välja arvatud Vabariigi valitsuse liikmete abid, ei või olla Vabariigi valitsuse ega tema asutuste poolt nimetatud ametites. 1992. Riigikogu liige ei tohi olla üheski muus riigiametis. 1992. Aasta põhiseaduses ei muudeta lause sõnastust keeruliseks. Öeldakse välja lihtne sõnu, kuid 12% õpilastes pidas lihtsamaks hoopis 34. Aasta seaduse üles. 1934. Omavalitsusüksustel on õigus oma ülesannete täitmiseks maksusid võtta ja koormisi peale panna, seaduses kindlaks määratud piirides ja korras. 1992. Kohalikul omavalitsusel on seadus alusel õigus kehtestada ja koguda makse ning panna peale koormisi. 88% küsimustikule vastanutest pooldas 1992. Aasta põhiseaduse varianti. 1934. Eesti on iseseisev rikkumatu vabariik, kus kõrgeim võim on rahva käes. Eesti on iseseisev ja sõltumatu demokraatlik vabariik, kus kõrgeim riigivõimukandja on rahvas. Vastanutest pooltel sobis üks variant ja teisele poolele teine variant. Järelikult on seadus noortele mõlemad moodi selgesti mõistetav. 1934. Eesti riigivõimu ei saa keegi teostada muidu kui põhiseaduses kui põhiseaduse alusel antud seaduste põhjal. 1992.
Riigivõimu teostatakse üksnes põhiseaduse ja sellega kooskõlas olevate seaduste alusel. Selle seadusega oli aga selgelt näha, et enamus 95% vastanutest mõistab tänapäeval aus ülesehitust paremini. 1934. Riigikohtunikud kinnitab ametisse riigivanem Riigikohtu poolt esitatud kandidaatide hulgast. 1992. Riigikogu nimetab ametisse Riigikohtu esimehe ettepanekul Riigikohtu liikme. Selles seaduses on sees ajalooline fakt. Praegu pole nad riigivanemad, kuid kui võrrelda keeleerinevust, tuli küsitlusest välja, et 33% pidas 34. põhiseadust tutvumaks. 1934. Kohtunike võib tagandada ametisse ainult kohtu teel. 1992. Kohtuniku saab ametist tagandada üksnes kohtuotsusega. 38% eakaaslastest pooldus 34. aasta põhiseadust, aga 62% tänapäevast. 1934. Riigikogu koosolekud on avalikud, ainult erakorralistel juhtumistel, kui sellega on nõus 2/3 koosolekust liikmetest. 1992. Riigikogu istungid on avalikud, kui Riigikogu ei otsusta 2/3 häälteenamusega teisiti. Samuti tuleb ka siin tõdeda, et seda keelt, mida me kuulame ja õpime, seda me ka paremini mõistame. Tänapäeva noored on uus generatsioon ja võiks arvata, et vana keel on lihtsam. Lausete keelekasutus on arusaadavam ja meie haridustase on võrreldes 30. aasta inimese olemaga muutunud. Kuid see pole nii. Enamus vastajates pidas praegust keelt lihtsamaks. 80% kõigis küsitletutest pidas 92. aasta konstitutsiooni keelt paremini mõistetavaks. Sellest saab järeldada, et seaduskeel võib küll olla keeruline, kuid kui võrreldada vanamoodsa stiiliga, siis me eelistame siiski oma praegust sõnastust ja keelekasutust. Need olid vaid põned näited, mis tundusid meie jaoks huvitavad. 1934. aasta põhiseaduses oli osa lauseid öeldud lihtsamalt, aga lohisevamalt. Kuid 1992. aasta põhiseaduses oli sama mõte edastatud täpsemalt ja lühemalt. Keel on arenenud, sest eesti keelde on lisandunud uusi laensõnu, milleks saab mõtteid arusaadavalt sõnastada. Siiski oli ka 1934. aasta konstitutsioonis selliseid lausestruktuure, mis on 1992. aastal öeldud palju keerulisemalt ja segasemalt. Saamegi järeldada, et juriidiline stiil võib mõnd lihtsalt mõtet raskesti mõistetavalt edasi anda. Kokkuvõtteks saime teada, et 92. aasta põhiseaduses sõnade, fraaside ja lausestruktuuridega oleme me juba ära harjunud. Kuid 34. aasta põhiseadust on meil lihtsam mõista, sest juriidiline keel on nii arenenud. Samas võime ka arvata, et neile inimestele, kes olid tol ajal noored, kui ilmus 34. aasta põhiseadus, võis tollane keel olla palju raskemini mõistetav kui nüüd meile. Praeguste inimeste haridustase on tõenäoliselt kõrgem ja see annabki meile eelise mõista loetud paremini. Tänapäeva noored kubadlevad keelt ja nii teeme ka täna seda meie. Kohandame täna mõttes olnud Lennart Mere sõnu. Eesti keel ei ole kunagi moes olnud, sest eesti keel ei ole kunagi. Eesti keel on südamesi. Aitäh! Suur tänu sille huvitava ülevaate ja see rüütub olla kõigil aega küsimusteks, mis küsimusi või kommentaari või mõtteid tekis. Kaassõna näo kasutus kõdus 34. aasta. Ega meil ole näiteid kaasas, et kus see näol on asendunud kaudu? See näol oli nagu... Näiteks sõikes on vastu mõtled, et see lausa välja, et põhiseaduse kaudu või põhiseaduse näol. Lippumatuse ja sõltumatuse
siis selle kõrgutus on selle väga tõsutada, sest on see parekord üsna selgelt põhemoole kaldu, aga siin on võrdse. Ma arvan, et selle põhjus võib olla see, et kui me ise õpime inglise keelt, siis on ka niimoodi, et kui meile tuuaks näiteks kaks sama tähenduslikku sõna, siis me ei pruugi ühte võib-olla teama, teist ei tea. Aga kui meil on lause, siis me mõistame seda võib-olla seda üldist lause tähendust ja tänu sellel võib-olla tõpida, et siis mõistad seda rippumatult selles konkreetses lausestruktuuris. Just, et kontekst on endalt väga oluline. Et üks enda sõna näes ei taipa kohe, et see seostub mingi muu tähendusega, rippumise, konkreetse rippumise tähendusega. Ma üks või kerge leidsin üles, et see 3-4 aasta põhiseaduse lause, ma olen selle paragrahv 27. Riigivõimu kõrgemaks teostajaks Eestis on rahvas ise oma hääleõiguslik ja kodanikkude näol. See on natuke teine mõte, kui see näol teeb seda kellegi kaudu. Teeb sama kui ise oma hääleõiguslik ja kodanikkude kaudu. Aga siin on öeldud hääleõiguslik ja kodanikkude näol. Mul on tegelikult endal ka üks küsimus, et kas nad saite kuidagi, kas nad kirjutsid juurde või kui ma natukeseks küsitluse läbi viimisest tahaks lisa infot, et näiteks kui pidi võrdlema, kas nad said lisalt ega vabas formis kui kommenteerid juurde või et seal siin käis mõeldud seda lihtsust läbi ja kas midagi kirjelik käis mingi kommentaar või äkki natukesest üles ehitlust, et kui nad hindava pidid või mis seal teie silma jäi? Meil see küsitlus oli tegelikult hästi lihtne, et meil oli seal need lahtrid ja siis oli lihtsalt, et tee rist, et kumb on sinu jaoks lihtsam või loogilisem. Ja siis me pärast küsisime neid nagu ise tagasi, et kuidas teile oli neid lauseid mõist. Ja siis nad ütlesid, et tegelikult see oli väga lihtne. Me ise arvasime, et on hästi raske. Et meil oli küll mõne lause kümmed, et see 34 oli palju raske. Aga nad ise ütlesid, et tegelikult oli väga lihtne, et järelikult neid siis 92 aasta põhiseadus on nagu oma see, sest me töötame koolis selle. Ja me nüüd imestasime tegelikult just seda nõrra ja hullumeelne ja teovõimet, et me arvasime, et ei kasutata seda hullumeelset, seda väljendit. Aga ikkagi oli neid, kes tuli mitu lehte kohe niimoodi, kus oli ja ikka nõrra ja hullumeelne. Ilmselt see oli see, et konkreetselt öelda ära, mis on. Et teovõimet, see on midagi natuke selline üldisem. Jah, et ei ole. Me pärast võtsimegi ise alus, et teovõimet on kindlasti mingi inimene, kellel on kas mingi puue. Aga pärast tuli välja, et see on see, kes lihtsalt ise enda kakkama ei saa, et järgult see nõrra või hullumeel. Kikud vist ei olnud, kui otsõrta saad ikka arvata. Kui ta sinna teha võimalt olla väga palju võimalt. See oli huvitav teha. See oli väga põnev oli kuulata, aga kuidas kas endale meeldis ka? Alguses tundus, et seda materjali on hästi palju ja nii raske ja neid ei leia. Aga tegelikult hakkasime kohe, me võtsime selle esimese peatükki vaatasime, et rippumatu sõltumatu, jälle üks. Ja siis see tuli ja nii huvitav oli, kui sa olid mõttes tukasa. Just, see läkski nagu aina huvitavamaks, et hakkasin nagu otsima, et sõnud, et kus on veel see erinevus, et praegu ja mis oli siis. Et need olid nagu head teisejas, mida oma kõrreda. See on puhta. Aga siis täna me veel kord esineid, et siin on väike küsitus siis mõlema, et on